Afi, hann er að segja sögu. Viltu vera fallega sögu? Eða ljóta? Veistu hver þú ert? Hver ég er? Ég er maður. Nánar. Faðir. Afi. Lögga. Ekkill. Það tókst loks að safna kjarki til þess að pakka allu dótinu hennar saman. Og það í þessum kassa. Það eru haldið fram í Ingibu. Hvað, af hverju ertu að spyrja því? Ég hafa að taka tilfinningunni að hún er að fela eitthvað. Að það var eitthvað sem hún sagði mér ekki. Þessu öskraðan. Ætla að vera að drepa hann? Nei, auðvitað ekki. Ég held á sitt og harður mig sjálfan í Ingimundur. Þegar við elskum einhver af öllu hjarta, þá viljum við gera allt sem í okkar valdi stendur til að særa ekki frá manninsu. Sjóðsinn! Hvernig myndirðu lýsa fullkomnum degi?